Haino hai lamchok phiro norokno ani katal blogo ang tini norokno ano jithalikni muisongui phunuknai norok naitongdi soya sak ani cherani bwkhakte ano jithalikno ang khukbai yakui ready khlaiui tabukna kha takari o somoi ang taboro piyas moso berma tejpata haching bising morok nakha iko bo hwnkhe ano jithalikno taboro ang swtui rok mix khlainai naitongdi swtui kisa rwkha abo hwnkhe mosokguri rwi tongo mosokguri ko rwi tongo ojon khlaiui swtui bai mosokguri bai rwkha tabo som rwnai som kisa ojon khai rwkha tabo hwnkhe jira gura rwi tongo tabo hwnkhe mix khlainai kati bai khe mosla rokno mosokguri rok swtui rok abono joto mix khlaibai kaham khe som rok nangnani motokai mix khaina nang kaham khlaiui jate mosla rok nangnani ojon tikhe kaham khe mix khaibai mano ulo ang karani box hai kutung khlaiui taboro thok ri rwkhai ko thok kisa ojon khai rwkha asuk kwbang khai rwliya tabono kutung khlainai thokno heat khlainai tebo iko thok chakha tabo ang oro kati bai kolui nainai thok bai tungkha hinui thok motamuti wngkha thok tungsukha tabo ang oro haching rwnai tarpore risum rwkha risum rwkha koyekta moso rwnai moso rawui moso rwkha tabo tejpata rwnai to naitongdi tabo piyas rwkha piyas tejpata risum haching abo rok baikha tabo kaham khai bono kolui mupunai kati bai khe kaham khai kolui tongo ang tabo iko kolmungma tongo khamya tikhe iko motamuti mukha mosorok mukha teo se kolui ni khai tono hamke ma kolo piyas rok khamsi moso rok khamsi nganango tei kisa tongkhai mui kijon rwnai iko tabono kijon nai thalik mui no kijon chenai ko o jaga o mosla rwjak jira rok rwjak tei kun mosla torya
tabuk thali mui kijon bai kati beke koli nai khaito koli mosla ke mix khaika mosa rok bai pias rok bai mix khai ro kaham ke mix khlaibai taba mairang khulaibai chene ro muio iko mairang khulaibai ka abo khulaibai kol chenai bai khanai nai kaham ke kati beke kol nai tabo no jate khamjaya tike kati beke kolima tongo je muio ka boturi sakta iko aste aste koli tongo ito na kito kaham ke kitirang nasa kormong to hamul mui kol bai taro mairang mekece kholobai ritika teksa mairang kholobai mui kol phinai mui buti rimana ni rasa iko keran ka isa keran ka kece buti rimana koran sising ka tabang oro mui buti rinai jok kece iko kece koli rinai mix khai kaham ke tabor kisa bermari kha ujun dikhe ko tabo mui kutuna nestarang nai tongli ko mui kutu kha iko mui kutu suka kutu kisa ran ka tabora a fish kani ri nai mui jaga ta thongman bagai duita fish ari nai ko ro tabom na kisa koli nai hangke tabom hangke mui aste aste te kisa hot ro subak ro nai subak ke ulo kari manai ta mui mu ke iko mui kari kha naidi ko saima kha tabo no mui je thok yang da saimani ya tabo ke songoi rikha ang je mamani norok ni bagai video tini sujara nongnai norok ano sabot khai tomon bagai black and hambai ani channel subscribe khaini ta pokti।